Dengan bedoe bom, dengan bedoe rudal, dengan meni tiang pelungguh zikir jari rudal. Tiang pelungguh solawat jari ende, jari benteng kita. Kan aman, ndeq naraq ya tau selametan tiang pelungguh dari huru-hara dunia, dari kesulitan dunia, dari huru-hara fitnah dunia, sampai huru-hara akhirat adalah dengan berzikir kepada Allah, dengan beramal-amalan, dengan berwirid. Maka tiang pelungguh sami maraq niki. Lamun tuan ngiring istiqomah beramal, istiqomah leq wirid, maka pelungguh tiang akan mendapatkan warid. PR Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Jabon Permai, religius dan bermartabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada shiyama 'alal muslimin wa ja'alahu sababan li tathhiril qulubi wa tarbiyatil muttaqin. Wa khassahu bil ajril azim tasyrifan lis-shaimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatal muwahhidin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa qudwatul abidin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salatan daimatan ila yaumiddin, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan, takzimi, ayahanda dan penghulu, al ustaz, pimpinan majelis, pembina Majelis Al-Isra, dan ayahanda al ustaz Nuruddin Ajis, yang kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta dengan seluruh keluarga dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dane sami, Bapak Ibu, jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan dan hormati, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia nikmatnya leq tiang pelungguh, sehingga leq jelo tanggal 16 daripada bulan suci Ramadan, pelungguh tiang masih tican sehat walafiat, masih tican umur sampai mangkin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Semoga tiang pelungguh panjang umur, sehat walafiat, bedait malik det Ramadan, Ramadan tahun yang akan datang. Mudah-mudahan jangke-jangke 100 kali Ramadan adeq tirup-irup diriq sehat apiat. Nggih, lamun ah lueqan tat tunas jaq, mbe jaq ntat tican siq Allah Taala, Ibu. Pokok ah lueq ntat nunas. Nggih, nendeq sekediq-kediq lueq-lueq ntat nunas. Nggih, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Tiang pelungguh ngiring mangkin niki entah wujud syukur tiang pelungguh atas anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Entah saq tao ucap tahmid alhamdulillah niki pernyataan rase syukur leq paice, leq nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat teriring salam kalipan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang tiang muliakan, hormati, tiang pelungguh sami mbe-mbe taoq ngiring, baik di masjid, di majelis, timuq, bat, lauq, daye, mesti pelungguh tiang tedoe adeq saq tican syafaat. Nah, pelungguh tiang lamun tedoe, muq doe niki makbul, maka pelungguh tiang termasuk dengan-dengan saq beruntung, termasuk dengan-dengan aget leq dunie, lebih-lebih lemaq leq akhirat. Maka tiang pelungguh sami jamaah, lamun ngiring pelungguh sami pirengan para tuan guru. Nggih, saq ican pelungguh tiang pengajian, lalu pelungguh tiang tedoe adeq saq tican syafaat, maka pelungguh tiang beleq-beleq syukur saq tedoe adeq saq mauq syafaat. Muq tiang pelungguh saq pirengan, pelungguh saq pirengan, dewek saq dengah, lamun araq tedoe syafaat, adeq nyerek-nyerek pelungguh tiang kene ami. Laguq kadang-kadang separo batur ye berat jelamer. Ibu, ke berat jelamer, amin-amin den kasaq. Ya Allah, berembe aran keberat huruf alif, ampun ndeq bau ngangkat jelamer. Ya Allah, Ibu, coba lainan. Lamun urusan lunas utang, amin, jangke sogol luar belo kan. Lamun urusan rezeki je luar biase, entan kebeleq penyemangat kene, laguq papa syafaat araq due telu ngamin. Niki Bapak Ibu nggih, iye penting niki. Nah, iye dewek ngaturan leq awal niki untuk menjadi pemahaman leq pelungguh tiang. Iye penting, berharge, nggih, due lebih-lebih daripada dunie lantung isine, masih berhargean. Den araq baun banding syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu. Napi basen ulama? Basen ulama bahwa araq lime bentuk syafaat lemaq eleq pelungguh tiang leq jelo kiamat. Nggih. Araq lime bentuk syafaat sami jamaah, model syafaat, bentuk syafaat nike araq lime lemaq leq jelo kiamat. Saq pertame basen ulama, fil irahati min haulil mauqifi. Saq pertame bentuk syafaat nike, Bapak Ibu yang tiang muliakan hormati, untuk membebaskan tiang pelungguh dari gentingnya situasi yang ada di mauqif. Sampe tekene mauqif adalah padang mahsyar. Genting situase leq padang mahsyar. Bahkan, nggih, sampe-sampe jelo, Bapak Ibu, tepentun ojok tendas manusie, wikan maran tendas. Hambe aran tendas? Otak, nggih. Lah, nggih, otak atau kepala. Eke-eke, apa-apa, ala-ala. Ha. Nggih, kepala tiang pelungguh lemaq leq padang mahsyar, Bapak Ibu, ukuran sejengkal, ukuran 1 jengkal. Basen ulama ahli hikmah, araq ukuran tejoq, ie ukuran jelo eleq semangat manusie lemaq leq padang mahsyar. Mangkin doang jaoq jarak jelo dait bumi, Bapak Ibu, kepanasan luar biase, benting ente ngaran. Meniki ruen kepanas no jaoq posisin bumi dait jelo, coba bedadar pelungguh mangkin ngalaq tu aspal no. Ibu, nih, mut gero terus tiang pelungguh. Mun wah tekene musim panas di duan marentad saq jauq jamaah, bimbing-bimbing jamaah niki sami jamaah saq umroh nggih. Nah, di Mekah, Madinah. Mun wah tekene aran panas, ni naraq baun dait kepanas. Lamun wah tekene nyet, ni naraq baun dait keenyetan. Sepanas-panas pelungguh tiang leq Lombok niki, ndeqman bau banding kepanas lamun wah tesebut musim panas leq Mekah Madinah niki. Mudiang pelungguh mangkin niki, saq eleq padang mahsyar, keadaan manusie, berbagai macam keadaan manusie, model batur, model manusie, Bapak Ibu, mulai dari embek niki eleq maten naen. Araq saq embek, osengan embek, embek araq. Ngelek niki osengan kan araq anu embek, anu embek araq nggih. Ah, mu araq saq jangke jengkun taoq embekan. Araq saq jangke poset entah embekan. Araq saq jangke belung, araq saq jangke kecolaq keceler siq embekan. Mben kecolaq, mben, berembe aran kecolaq keceler? Pokok ha, uni no wahane. Nggih. Mben kecolaq, mben keceler, ya, model Lombok tiang pelungguh lueq bahase soal nggih. Napi aran? Kecolaq, keceler bahase nggih. Nah, terus napi endah bahase saq lengkap? Kepeng benang. Nggih, padahal, nggih, padahal kepeng dah mut kanggoq ndeq naraq pidengan kanggoq benang. Laguq tesebut kepeng, pade maraq laeq-laeq lamun bejangkep bije jari bai baloq napi enten tedoq siq papun. Mudah-mudahan adim saq belo untung utang. Hak mule jaq untung doang. Ie no ampun berutang-rutang lonto jari. Ie sin tedoe siq papu baloq laeq. Nggih mu inaq mamiq nemu mukur berutang-rutang lonto jari ni, Bu. Kembeq ie sin tedoe. Mudah-mudahan ane saq belo jodoh untung utang. Hak mule jaq belo untung doang. Hak mule nendeq pemilu utang. Mu ie ten makbul doen, mu nyampun berutang-rutang kanyan. Ie lengkap nike. Termasuk baru nike, die taon dengan nike kecolaq keceler sami jamaah, kecelep isiq embekan mesaq. Nah, dengan saq pulih, orang yang mendapatkan saq tican syafaah, Bapak Ibu, yan embel bau lemaq leq padang mah, ie nike hak aran syafaat. Nggih, yang pertama, model syafaat leq tiang pelungguh adalah aman leq genting situasi di mauqif adalah di padang mahsyar, Bapak Ibu. Aman. Den bine. Nggih, laguq nenten niki sikaq contohan, ndeq sikaq contohan. Lamun mangkin pelungguh tiang panas maraq meniki, mutame dalem bale araq AC, adem idap. Ndin bine, sami jamaah nggih. Ande naq maraq meniki tan panas mu, pelungguh tiang leq padang mahsyar, adem embel bau. Sebab napi ampun adem, sebab napi ampun embel bau, kanden tican syafaat. Nah, Ibu, kah males-males kena amin nggih. Ibu. Anu, ha, mangkin jandik mandoe dengan nggih. Ah, nggih, amin. Bahasa Ibu nggih, cemoh-cemoh, seneng-seneng. Andekan mangkin dengan tebagi kaputan, dengan tebagi kurme, mu pelungguh tedoe syafaat, mu pelungguh sami lebih keseneng meleq entam saq tedoe syafaat. Ie ampun kene mu ie makbul, berharge lebih daripada dunie lantung isin. Oh, Ibu, model syafaat saq pertame, Bapak Ibu, adalah pelungguh tiang diselamatkan dari, diberikan rasa aman, adem ayem embel bau leq padang mahsyar, lamun dengan niki pulih atau mau atau mendapatkan syafaat. Model syafaat saq kedue. Bentuk syafaat saq kedue, yakni fi idkhali qaumin al jannata min ghairi hisab. Dengan niki tame surge. Selompok kaum tame surge bighairi hisab, tanpa hisab, lolos, ndeqn yaq tesidang, ndeqn yaq teperhitungan ruen pegawean amal kebaikannya, muq langsung lolos tanpa hisab, bighairi hisab, ndeqn yaq tehisab, langsung tame surge. Nike bentuk syafaat saq kedue, nggih, sebab napi? Ampun lolos, langsung tame surge tanpa hisab, Bapak Ibu yang tiang muliakan hormati, disebabkan karena syafaat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nike model syafaat saq kedue. Model syafaat saq ketelu, Bapak Ibu, yakni napi model syafaat saq ketelun? Fi idkhali qaumin husibu wastahaqqul adzaba alla yu'adzabu. Model syafaat saq ketelun, fi idkhali qaumin husibu wastahaqqul adzaba alla yu'adzabu. Yakni sekelompok kaum saq napi aran niki wastahaqqul adzab, wah jelas-jelas, wah nyate-nyate, wah patut yaq teazab. Wah patut dan kiren yaq tesiksaq, wastahaqqul adzab. Nggih, wah jelas-jelas tan yaq teazab, wah jelas-jelas tan yaq tesiksaq, laguq burung teazab, burung tesiksaq, ndaq jadi disiksa. Karena apa? Mendapatkan syafaat. Anenu, Ibu, ye kene syafaat nike. Dengan wah keruan-ruan tan yaq teazab, wastahaqqul adzaba alla yu'adzabu. Wah keruan-ruan tan yaq tesiksaq, wah keruan tan yaq teazab, tapi burung teazab. Karena apa? Mendapatkan syafaat. Nike ruen kepenting syafaat. Nike pire model baruq nu? Model haq ketelun. Model syafaat yang keempat, fi ikhraji man udkhilan nara minal usahi. Adalah napi niki? Dengan-dengan ahli maksiat. Saq napi aran niki meninggal dunie jauq dose bande. Ndeqman tobat, ndeqman tampunan leq bawen dunie. Maka dengan-dengan niki tejauq tame ojok dalem nerake. Nggih, tame ojok dalem tesiksaq dengan niki. Sengaq maraq meniki, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, ya ampun. Pelungguh tiang, naudzubillah min dzalik. Tesebutang siq ahli tasawuf, ahli hikmah, ahli tarekat, bahwa alat siq dengan bersuci nike, Ibu, pertame, yaq tekadu siq taq bersuci niki, alat niki tang. Saq pertame, aiq. Saq kedue, tanaq. Saq ketelun, istighfar, zikir, sholawat, tobat. Saq keempat, api. Nggih. Tiang ulang. Alat siq pelungguh tiang bersuci, Bapak Ibu, yang pertama air, yang kedua tanah atau kelepuk, saq ketelu tobat, istighfar, zikir, sholawat. Nike adalah pembersih, alat untuk membersihkan, alat untuk mensucikan. Yang keempat adalah alat pembersih itu adalah api. Nah, tiang pelungguh mbe ten bekadu, lamun napi aran tiang pelungguh sami berhadas, ngaji peki kan? Pelungguh tiang lamun berhadas, baik hadas beleq, hadas kodeq, dengan hadas beleq dengan mandi, hadas kodeq dengan berwudu. Sucian najis leq tiang pelungguh pituq kali, basuhan air, salah satune dicampur dengan tanah. Terus, napi malik, tiang pelungguh sami lamun tayamum kadu kelepuk. Nah, paham nike kan? Nah, ie ten bekadu antare aiq saq dait tanaq. Namun istighfar, taubat, nggih, zikir, bersolawat, beramal-amalan sebagai pembersih eleq dose-dose dose. Tobat. Nggih, lamun baruq kotoran jasad nike jaq masih kadu aiq, masih kadu tanaq. Laguq anu kotoran jasad saq bersumber dari maksiat, bersumber dari odoq-odoq, asaq-asaq. Ane naraq balung, nangkas suare ni, Bu, oh, tiang burung semanget, ijan am jari. Odoq-odoq, asaq-asaq. Meno. Nggih neneq, imat aran anu lapah jaq niki ibu haus memang. Ye mule puase lasik. Lamun ndeq lapah, mun ndeq haus, ndeq puase no araq. Balung et kurang, nggih, laguq harus semangat. Lamun mangkin tiang yaq lemes, nyampean ibu ndeq semangat, dong pelinggih lose meleq niki. Langsung pelungguh khusuk terlelap. Tedem pelungguh, iye no ampuk tiang selembor lapah, selembor haus, maraq balung dengan, maraq dengan ibarat ndeq puase, no balung et jari. Niki sami jamaah. Nggih, lamun jamaah, udung burung pelinggih, mun tedem am terus lapah. Nggih. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, istighfar, tobat, ini penyesalan. Yang pelungguh sami menyesal akan dosa-dosa, tuna sampun tobat niki sebagai pembersih eleq dosa. Nah, niki ketelu. Lalu yang keempat, mbe ton bekadu. Nggih, api sebagai pembersih. Taon bekadu, api sebagai pembersih. Lamun dose ndeqman tampunan, lamun dengan ndeqman tobat, mun jauq ojok akhirat, tame nerake, enggaqan isin iniq bersih dose tejauq ojok akhirat, Ibu, adalah api nerake. Nggih? Meniki, Bu, meniki contoh nih, contoh. Rim paham. Pelungguh tiang lamun laeq-laeq, laeq-laeq ani, haq ndeqman araq jeding, kata. Tu balik. Haq ndeqman araq maraq mangkin, araq aran laundry, araq aran mesin cuci, Ibu. Laeq tu tiang masih haq SD, leq aran jaq seding kokoh dengan taoq haq nike peraye kan, balung adang. Nah, mu bedereq dengan niki piaq anu, Lebon Batu no, dengan mopoq, Ibu. Ndeq jari siq sikas, sinosok keder pakaian, teperampek eleq batu. Ye entam lah, Ibu. Oh, iya, pade aran men. Nggih, oh, mun mangkin jangkaq araq gitaq dengan mopoq eleq kokoh dengan. Nggih, kembeq wah araq laundry. Wah araq mesin, nah, pade doang laguq proses nike. Laeq nike teperampek. Tanoq perampek eleq batu kembeq. Adeq naru lalo kotor, adeq naru lalo daki ones tanaq raok dan lain sebagainya. Teperampek eleq batu. Mun araq kance mun endeng tolong tepleser. Teperes niki, tepejat. Iye entan mopoq laeq. Nggih, padeng kembeq moq monyar, wen bereng-bereng dengan ones daki, ones kotoran nike. Demen wah bersih, Bapak Ibu, ndeq cukup pelungguh sami jelo piaq penantan. Nggih, kadang siq tereng, kadang tali, tepalang, tali papah anu andang jelo, tejelo pakaian niki. Padahal baruq wah bersih, malik ente babar siq panas. Nah, Ibu. Nggih. Demen wah menike, demen bian, eleq kelemaq, eleq kamopoq tejelo. Demen bian tebaoq. Pun malik sami jamaah, mum penyalaq barak tetangkil. Nggih, mum koloq leq rikaq pinden manok. Masih menget rikaq pinden manok keno? Araq masih bedoe? Araq masih ngadeq? Oh, mase nani araq nyimpen-nyimpen setrika zaman, zaman ape ni teparan? Zaman anu, nggih, zaman ku napi base lain agak keren anu. Zaman jadul uni. Ah, setrika zaman, ye, malik ente pepanas pakaian padahal leq jelo oneq Bapak Ibu. Nggih, pire panas, pire jam ente jelo jangke bian. Mun ndeqman serep, ndeqman bau pakaian laeq. Ibu, mu demen, duh, setrika malik tosok. Padahal adin kembe, adin licin, adin bersih solah. Begitu juga dengan jasad. Begitu juga dengan jiwa raga pelungguh tiang. Di saat kita, naudzubillah, di saat dengan ndeqman tampunan leq dose, ndeqman bertobat, meninggal dia, tame juk dalem nerake, nerake api niki sebagai pembersih, ie ampun mones begeritik dose bande. Mbin dose, mbin teba. Kembeqn ampun bahasen dengan toaq laeq nike dose bande. Kembeqn sengaq nike pelajaran bahwa ndeqn araq dengan yaq lembah dose dengan, melainkan pelungguh tiang yaq lembahan diriq doang dose. Pahale pun menike yaq lembahan diriq doang dose bande arah. Mbin bedose, mbin bande. Nunjukan diriq. Tepersiq nike tiang. Nggih, den bina maraq pelungguh sami laundry pakaian ataupun napi aran niki taman mesin cuci tepleser laser tu dalem. Nggih. Ye wah berarti dengan niki tame jok dalem nerake ahli maksiat saq ndeqman tampunan. Nggih, paling ndeq teblender tu leq dalem nerake. Teblender, Ibu. Wikan maran blender. Saq aran blender nike kan, lamun besopoq sebie terong ngaceh, pekse nacan ndeq tao pekelin lamun wah teblender. Nggih, tao anu nike adalah eleq rase. Nggih, jari sambel, ndeq tao pisah, mbe sebie, mbe terong aceh, mbe acan, nggih, wah besopoq jari sekeq. Teblender dalem nerake. Ndin yo ni leleq kitab pakane blender ni jaq Ibu nggih. Laguq ane, kire-kire yo anda kecolaq tu dalem kokoh nerake ni. Lalu dengan niki dapat syafaat. Lalu orang ini mendapatkan syafaat. Kembe? Karena teriakan penduduk neraka kedengaran. Tepirengan siq Nabi, muq tetandoq bahwa itu adalah suara umatku. Oh, iye suara umat. Kanu Jibril kembe araq masih leq dalem nerake. Maka Rasulullah bersujud di hadapan Allah, meminta aden saq tampunan, aden saq tepesugul. Maka dengan-dengan saq wah araq leq dalem nerake niki, Bapak Ibu, pesugul leq nerake dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena fungsi nerake niki due. Pertame baruq adalah tempat pembersihan, tempat pemutihan, ye, nerake niki. Ndeq nape sekedar tersiksa, tapi dibersihkan. Beseberembe ke ngonem, tergantung dose, mayang pertanggungjawaban. Lamun ndeqman tampung, laguq pelungguh tiang niki ndeq putus harap eleq rahmat Allah, karena masin jauh, masin galuhan ampunan Allah daripada salah kita. Laguq adeq bertobat. Adeq tunas, laguq mun ndeq wah tunas ampun, ndeq wah bertobat, umpame niki tame nerake, maka akan disiksa, kengoneq dose mungkin 1000 taun jage, 2000 taun jage, ye kengoneq maq tekecak tu. Nggih. Nah, demen wah bersih, nggih, kebersihan dose nike, mun ye ampun tepesugul, entan saq sugul leq dalem nerake baruq, eleq dengan-dengan saq ahli maksiat, maka nike adalah bentuk daripada syafaat Nabi saq keempat. Nah, Ibu, nggih, yang peulang pertame, nggih, ndeqm ya dait kesulitan leq padang mahsyar. Kedue, naraq sebab ene syafaat tanpa hisab. Saq ketelu, dengan wah keruan-ruan yaq tesiksa, burung tazab siq syafaat. Saq keempat, dengan leq dalem nerake, nggih, sugul siq syafaat Nabi. Nah, jadi nerake niki fungsinya dua. Pertame adalah taoq tebersihan eleq dose, ye jari pembersih. Saq kedue, taoq dengan abadi, taoq dengan kekel. Sai kekel niki? Grup-grup geng-geng Fir'aun, nggih, Abu Jahal, Abu Lahab, nggih, dengan-dengan saq lain-lain nike, nggih, saq dalam keadaan lepas iman eleq atin. Naudzubillahi min dzalik. Maka niki jaq abadi. Jadi nerake niki fungsinya dua. Untuk abadi, taoqn yaq kekel dengan, dait taoq pembersihan. Ya, ampun tiang simpulan bahwa, nggih, alat pembersih nike adalah empat. Yang pertama air, yang kedua tanah, yang ketiga istighfar, zikir, solawat, dan yang keempat adalah api. Taoqn bekadu api, lamun kanti pelungguh tiang ndeqman tobat, ndeqman teterima ampunan siq Neneq, maka tebersih lemaq leq dalem nerake. Naudzubillahi min. Laguq walaupun ente bersihan, walaupun tame nerake, Ibu, araq aget. Aget ndin kekel. Muq sugul leq dalem nerake, sebab napi? Syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya ampun, ndeq ampahan, Ibu, saq namut tedoe tetunasan syafaat. Yang terakhir, model bentuk syafaat nike basen ulama, fi raf'id darajat. Nggih, lamun wah tehisab, tetimbang, muq ampun, apiran dose-dose niki tapusan, munggah lueq pahalen doang, amal kebaikan doang, amal soleh doang, maka napi fungsin syafaat leq dengan haq baruq? Ye langan ditinggikan derajatnya. Ye langan tangkat derajat. Nike, Ibu, fungsin syafaat. Paham mangkin? Nendeq ampahan, ye? Nendeq ngampahan lamun tedoe syafaat, nggih, Bu? Ha, niki pelungguh tiang pun menika masih doa utama kita, ya Allah, mudah-mudahan tican syafaat. Nah. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, niki barun mukadimah doang syafaat ni wah taq setengah jam. Wah jam 3. Nggih? Jam pira, karing pira jam ada buka? Oh, wah nyari mi, Bu. Ngon ndeqman, amun aruan on tak tinggas mum ndeqman nyari kolak kam nggih. Ah, jari mangkin niki di bulan Ramadan tanggal 16 ini. Sami jamaah maraq baruq basen pembina tiang pelungguh sami bahwa ie ampun ngiring tiang pelungguh zaman-zaman keadaan mangkin niki baruq doang leq Masjid Agung kunut nazilah. Bejumat baruq. Nggih, kunut sami jamaah. Saya tentang juaraan. Lamun genting keadaan dunia niki dikhawatirkan perang dunia ketiga. Ndeq ento negara dengan doang milu kena imbas tiang pelungguh. Maka sami jamaah ndeq naraq lain. Entah tiang ngiring tiang pelungguh sami adalah banyak berdoa. Banyak munajat. Lueq nunas leq arepan Allah Taala. Mele bedoe wirid, mele bedoe amalan-amalan. Ie siq tiaq jagaq diriq. Dengan bedoe bom, dengan bedoe rudal, dengan bedoe tiang pelungguh zikir jari rudal. Tiang pelungguh selawat jari ende, jari benteng kita. Kan aman, ndeq naraq ie tao selametan tiang pelungguh dari huru-hara dunia, dari kesulitan dunia, dari huru-hara fitnah dunia, sampai huru-hara akhirat adalah dengan berzikir kepada Allah, dengan beramal-amalan, dengan berwirid. Maka tiang pelungguh sami maraq niki. Lamun tuang ngiring istiqomah beramal, istiqomah leq wirid, maka pelungguh tiang akan mendapatkan warid. Napi aran, Ibu? Warid. Mustahil dengan niki mauq warid tanpa istiqomah di dalam berwirid. Dengan sebab wirid, maka akan mendatangkan warid. Napi kenen wirid? Kumpulan amal-amalan. Ya bisa hizib, ya bisa Ratibul Haddad, ya bisa istighotsah, ya bisa Lailatul Ijtima, ya bisa amalan-amalan saq lain, Bapak Ibu. Nggih. Nah, niki. Hizib niki lueq macam. Hizib Imam Nawawi, Hizib Bahar, Hizib Abul Hasan Asy-Syadzili, Hizbun Nasr, Hizbul Barq. Macam-macam hizib niki. Lueq macam aran hizib niki. Termasuk napi aran niki pencetus thariqah Asy-Syadziliyah Abul Hasan Asy-Syadzili, banyak hizib beliau. Nggih. Araq Hizbun Nasr Asy-Syadzili, araq Hizbul Bahr. Nggih. Nah, termasuk sami jamaah ya tang ngiring tiang pelungguh sami beramal-amalan. Tentu dengan amalan-amalan nike, ie ampoq tiaq pulih warid. Makna napi kenen warid dari hasil wirid adalah karomah, kemuliaan, keistimewaan, terkabulnya doa, barokahnya irup tiang pelungguh, rezeki dari arah yang kita tidak sangka-sangka, rezeki dari arah yang kita tidak duga-duga. Nggih, tican barokah, tican disembuhkan, tican ketenangan zohir batin kita, dibersihkan zohir batin kita, istimewa di dunia, istimewa di akhirat, dikenal oleh para malaikat di akhirat itu, leq langit nike disebabkan dengan wirid, ie ampun mauq warid, warid niki buah daripada wirid. Bau paham? Nggih. Nah, jadi warid niki kalau kemuliaan hasil daripada istiqomah pelungguh tiang berwirid. Nah, sami jamaah yang kami muliakan hormati, mangkin niki dewek ngaturan jok pelungguh sami. Satu amalan, andaikan pelungguh sami tidak bisa membaca, insya Allah, nggih, baulah pian ya jari jato, jari senjata, jari azimat tiang pelungguh sami, andaikan pelungguh ndeq tao baca. Aku, insya Allah. Lah, nggih, tao doang, mun tetep baca, jaq, kontek-kontek niki jaq apal, anu. Minimal napi aran niki, ya ampun selesai, lamun saq sebungkul, saq niki sampai halaman niki sekitar 1 jam. Kalau dibaca dari tawassulnya, dibaca dari awal. Leq niki sami jamaah yang sampaikan, nggih, isinya amalan-amalan niki termasuk yang terakhir, araq wirid Nabi Allah Khidir alaihissalam. Iliq niki paling akhir. Niki yang diijazahkan oleh Datuk Bagun. Nggih, masih ada gading beliau di kertas, di buku tiang. Niki tiang ijazah sekitar tahun 2008, 2000, sekitar akhir 2008, awal 2009, Iye totang ijazah ni leq nike bagu. Nggih, wirid Hidir. Wirid Nabi Allah Hidir. Niki araqan leq niki. Terus sawi tiang ijazah Hizbul Bahar. Nggih, nah Hizib Bahar. Nah, niki sami jamaah tiang alhamdulillah, khusus Hizib Baharnya tiap subuh mengajak jamaah baca niki. Ya, nggih, lamun tebaca selengkapnya niki sami jamaah di sini araq istighosah, permohonan. Nggih, mutiara ahli zikir, wirid Al-Madad. Nggih. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, eleq niki ada bacaan akhir surah At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Luar biasa niki doang. Jangke sejam, jangke asar bareh lamun tebahas kelebihanan ndin bau bih. Singkat tiang matur, sai-sai pelungguh tiang berusaha adeq nendeq tinggalan mane-mane sekali tiap waktu. Nggih, kan niki semakin lueq entan tebaca, semakin lain fadilah dan keutamaannya. Termasuk dengan niki lamun kanti baca niki, ndeqman yaq tican tecabut nyawa, ndeqman yaq ninggal dunia, nggih, selamen masih tetep amalan niki. Laguq lamun wah tetican, lamun waya jaq ninggal dunia jaq, tetican lupaq siq neneq. Ini entelah lupaq sebaris, ini lupaq dua baris, ini lupaq lain. Nah, mun kanti nike jaq pertande leq dengan niki, nggih. Nah, usia nden yaq ngoneq. Nggih, basen ulama no. Nggih. Samun lamun tetep teeling ke jelo ke malam teeling, maka niki orang ini akan terpelihara. Ndeqman yaq tesambang siq malaikat. Laguq lamun wah waya ajalan yaq dateng, maka tepelupaqan siq neneq. Ye basen almarhum Datok Tuan Guru Ahyani Mukhtar. Mbe taoq gedengan, di beliau di Kediri, di Pondok Dalem. Nggih, almarhum, nggih, Ahyani Mukhtar. Beliau niki bebase leq pengajian niki kawasan Mantang, almarhum. Selame saq masih ayat ni jaq berembe-rembe takaq keparah ka sakit, ndeqman naq mati base. Laguq lamun kah kanti lupaq ayat seni, seurup dua urup, sejam 2 jam, wah entah umur ki basen beliau. Niki. Tiang terima di almarhum Tuan Guru, almarhum. Beliau maraq baruq nike basen. Tiang juga terima di Tuan Guru Hilmi. Nggih. Nike leq bie. Jari beliau ye basen, parah nike. Tegupuhan siq jamaah tejauq rumah sakit. Laguq beliau terus baca, "Laqad ja'akum," masih doang eling, masih doang enget sami jamaah. Nendeq jauq jok kembe-embe, sehat, ndeqman yaq mati base. Kembe, masih napal, masih nenget ayat niki. Nah, siq ketuk nono ibu. Nggih. Nah, jadi tiang pelungguh sami nendeq tinggalan mane-mane sekali bilang waktu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Haq mule jaq mun bau pituq kali inggas magrib, pituq kali inggas subuh. Lalu mun ndeq tao, bilang waktu sekali-sekali. Nggih. Nah, araq malik niki bacaannya Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fih, innallaha la yukhliful mi'ad. Araq bacaan leq deriki, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Murah rezeki. Nggih, lueq sahabat. Nggih, mun lueq sahabat ndeq kelalah mbe-mbe taoq. Nggih, nah niki. Lueq tiang pelungguh sami, napi araq terpelihara dari niat buruk dengan. Terus termasuk selanjutnya niki araq istighosah, istighfar. Astaghfirullahal azim innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim innahu kana ghaffara. Hajat, doe, tiang pelungguh, napi penunasan, napi hajat, istighosah. Napi istighosah, minta pertolongan kepada Allah. Ya, dengan wirid, dengan zikir, nggih, dengan hizib, dengan rotib. Wirid Latif araq, nggih. Hizib Imam Nawawi, nggih. Hizib baruq nike Abul Hasan Asy-Syadzili, Hizbun Nasr, nggih. Araq niki leq dalem kumpulan mutiara ahli zikir niki adalah araq tecantum malik niki Hizbul Bahar. Nah, sami jamaah pelungguh tiang nunas, baruq nike, ie tat bedoe, "Ya Allah." Monet nunas, nggih. Terus, pelungguh tiang malik, "Ya Ahadu ya Somad, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Ahadu ya Somad, ya Hayyu ya Qayyum." Napi hajat? Ya Allah, nunas. Tutup siq Fatihah umpame. Bismillah, biaunillah, ya Allah, ya Hafiz. Niki permohonan, adeq saq tepelihara siq Neneq dari huru-hara keadaan yang perlu istighosah, perlu mohon pertolongan kepada Allah. Enggak alin sandaran mangkin. Sampun at khawatir, boyem berita, boyem eleq Facebook, boyem leq YouTube, akan terjadi perang, dunia akan hancur, yang macam-macam. Pelungguh tiang hanya bersandar kepada Allah. Pelungguh tiang berdoa, angkat tangan pelungguh. Pelungguh tengah malam demak tasbih, zikir, baca solawat, adeq tepelihara tiang pelungguh beserta keluarga dan seluruh kaum muslimin, berdoa pelungguh sami untuk Islam, umat Islam di mana saja berada, supaya diselamatkan oleh Allah, dimenangkan oleh Allah. Niki sami jamaah. Maka pelungguh tiang baruq, bismillah, biaunillah, ya Allah, ya Hafiz. Untuk diselamatkan kaum muslimin, amalannya napi leq niki? Ya salam, ya salam, salimna wal muslimin. Ya salam, ya salam, salimna wal muslimin. Tiang pelungguh maraq galau, sedih, ndeq tenang. Tiang pelungguh diajarkan doa, "Ya farijal hammi, ya kasyifal ghammi, ya man li abdihi yaghfir wa yarham." Niki petelang sedih, petelang susah. Ndeq tenang, kerusut pikiran, pelungguh bace, "Ya farijal hammi, ya kasyifal ghammi, ya man li abdihi yaghfir wa yarham." Menyan. Bace niki. Terus terombok malik, solawat. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalam alaika ya Nabi Allah. Assalatu wassalam alaika ya Habib Allah. Assalatu wassalam alaika ya Khalil Allah. Nunas. Terus mapi malik, untuk menghilangkan kesusahan, adeq saq ndeq tepersulit dalam kehidupan niki, pelungguh bace, "Rabbi yassir wala tu'assir." Nggih, ya bace alin niki, "Rabbi yassir wala tu'assir, Rabbi yassir wala tu'assir." Adeq saq tiang pelungguh dilancarkan usaha, bisnis tiang pelungguh, rezeki. Napi pun nike datang dari arah yang kita tidak sangka-sangka, amalannya lain niki, "Ya Kafi, Ya Ghani, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Kafi, Ya Ghani, Ya Fattah, Ya Razzaq." Setelah tican anugerah Allah, adeq saq tepelihara gedeng, tepelihara bale langgaq, tepelihara harte bende, tiang pelungguh tepelihara, keluarge tepelihara. Ya Hafiz, Ya Nasir, Ya Wakilu, Ya Allah. Ya Hafiz, Ya Nasir, Ya Wakilu, Ya Allah. Lalu pelungguh tiang malik mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang bace, "Ya Hayyu Ya Qayyum, bi rahmatika astaghits." Nggih, "Bi rahmatika astaghits." Baru tiang pelungguh dilunakkan, dilembutkan tiang pelungguh, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif." Baru bace doe Nabi Allah Khidir, Nabi Ilyas. Bace doe baru, "Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim." Baru bace Hizib Barq. Monin nggih. Tersebut Hizb Halilintar. Wa atif qulubal alamina bi asriha alayya wa albisni qabulan bisal mahad. Naruddu bikal a'da min kulli wijhatin wa bil ismi narmihim minal bu'di bisyatat. Baruq pelungguh tiang ngamin. Laguq ndeqin konteq entat ngamin, entah amin doang. Amin para salafus saleh, orang-orang terdahulu, para wali-wali. Amin. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Belo pengamin. Ndeq sekedar amin doang. Nggih, dadi ijabahlah doa tiang pelungguh. Nah niki, nggih, lewat bulan suci Ramadan, bait barokah Ramadan. Nggih, tiang akan mengijazahkan kepada pelungguh sami, nggih, daripada wirid Al-Madad. Nggih, aula majelis Dato Arsyad atau Majelis Zikir Nur Muhammad Lombok, mupian judul aran Mutiara Ahli Zikir. Lamun tao ngiring berjamaah bace, nggih, lamun ndeq tao tiang pelungguh, mbe saq tao tenget, simpen. Adin bedoe doang niki. Sami jamaah, simpen pelungguh koloq leq tas, koloq leq. Nggih, iye jari, insyaallah masih iye langat tiap tican keberkahan karena niki amalan para aulia, aulia Allah. Termasuk Hizbul Bahar niki, luar biasa niki sami jamaah. Nggih, niki yang bacaannya subhanallah. Nggih. Doa-doa yang luar biasa. Nggih. Nah, niki luar biasa niki. Araq menundukkan, menundukkan. Nah, yen tan sebut muda belo bahasa niki, ya Allah. Nggih, niki sami jamaah. Termasuk niki hajat, doa-doa tiang pelungguh maraq leq nike. Bismillah babuna, tabaraka hitanuna, Yasin sakfuna, kaf ha ya ain sin, kaf ha ya ain sin kifayatuna, kaf ha ya ain sad kifayatuna, ha mim ain sin qaf himayatuna. Niki araq ni Hizbul Bahar tante bait. Laguq niki pesopoq jari sakit, ndeq pecah. Nggih. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, lengkap sampin tutuq. Nah, sampin napi walhamdulillahi rabbil alamin. Ka sami jamaah yang kami muliakan, hormati, muq niki pelungguh sami ada saq ndoyan, nggih, pada sekeq-sekeq. Muq koloq ndeq mejaq tao lemaq te araq khususan tot ngiring. Nggih, kita baca berjamaah, kita baca mungkin, nggih, ada saq mulai tetap mutah ngoneq-ngoneq, ngoneq-ngoneq mari leq niki belum ngadang, ngoneq-ngoneq barun telu kali pertemuan baca bilang ngoneq-ngoneq apa len? Ngoneq-ngoneq timaq ndeq ingat anu buku. Nggih. Nah, niki pelungguh taruh di tas, pelungguh koloq leq gedeng, mendeq tebaca. Jadi simpanan tiang pelungguh, jari jaton tiang pelungguh. Jadi senjata niki nenten keris kelewang, tapi senjata tiang pelungguh adalah wirid, adalah amalan. Nggih. Niki ada yang tepiaq jari minyak, araq saq tedoa langan aiq dan lain sebagainya. Niki adalah ikhtiar semua. Nggih. Kebetulan endah wibian taot. Alhamdulillah. Beliau sampai jam 3 wibian. Nggih, tiang lihat Pak Hendra ndak ada lengon-lengonnya niki. Mana niki? Nggih, lagi mudahan nggih. Nah, niki beliau sampai jam 3. Jam 3 tadi malam. Nggih. Jamaah-jamaah Batu Jangki, jamaah napi aran niki Goling, jamaah Kuta, Sengkol. Niki sampai jam 3 wibian leq bale. Nggih. Nah, alhamdulillah. Muq begaq, alhamdulillah begaq rezeki. Tebanding siq tahun lalu, teloqan kurang, minyakan lueq. Tahun lalu, teloqan lueq, minyakan kurang. Laguq bian niki alhamdulillah. Nggih. Jadi sami jamaah kebetulan beliau endah milu ngamok. Nggih. Beliau ngamok ke Ustaz, napi aran? Ustaz Rasidi, nggih. Milu zikir, doa. Nggih, sami jamaah. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, muq niki adim saq pelungguh terima ngiring pada sekeq-sekeq sami jamaah. Laguq adim saq beromboq barokan, araq no mem bait anu dengan mem mesaq-mesaq jauq bale niki dengan harus sem jauq sador. Ibu, nggih, harus sem jauq sador, harus sem jauq, lamun leq majelis taklim jaq niki, sentah pelungguh genti ongkos kirim, karena niki ten piaq isiq niki leq Bogor, nggih, sahabat dari Kiai Haji Abdurrahman Hakim, araq bedoe sahabat kan, oh iya, piaq niki, piaq tiang araq 500, nggih. Nah, niki untuk jamaah-jamaah saq lain, karena wiq barun seminggu niki, wadek, tot dateng. Nah, muq niki, nggih, pelungguh genti ongkos cetak, ongkos kertas, ongkos entepiaq, nggih, sejuta. Kurang, ndeqman haq tesebutan. Sejuta kurang 990. Pire jari? Ah, lueqan kurang. Nggih, sejuta, nggih, kurang 990, muq Bogor, lain kesur, nggih. Tejauq niki tekirim tepaket. Ngaq, ye ongkos kiriman, ye ongkos cetakan niki. Nah, muq sekedar genti untuk pelungguh milikin, sekedar genti ongkos kirim, ongkos cetakan niki baruq araq 10.000. Kanggo noh lebih, nggih. Ndeq bait angsul, nggih. Ha, bau masih ndeq ketolaqan, nggih. Ha, niki romboq-romboq. Ajin semen, ajin semen. Ajin dore mun 10.000, lime biji. 2.000 site beli dore, nggih. Ha, untuk bangunan mesaq eleq nike Gunung Ranggang. Insyaallah. Ayolah, ngat ni muq to atas senaq tekoloq, nggih. Ya, jari adang jelo, adang ujan. Ye dongaq-dongaq si jamaah. Nggih. Ha, jari 2.000 sebiji dore nike, lamun taq meli aji 2 juta saq aji 1.000 biji. Maka niki si genteng. Anggaplah isi maq beli dore saq 10.000 lime biji. Nggih, mau pelungguh gading, nggih. Andekan pun masih maraq baruq, ndeqman lamun ukuran taji-ajian jaq, timaq maraq baruq ndeq tangsul, saq sejuta masih ndeqman daiten. Nggih, kelebihan ke barokah ya dait. Nggih, lebih-lebih leq bulan Ramadan. Ndeq anggap niki, ndeq niki, melainkan sedekah pelungguh. Nah, laguq niki langat, nggih, mum terimaq niki pada sekeq-sekeq harus bedoe, sekalipun amen ndeq tao bacen Bapak Ibu, laguq gisin eleq gedeng pelungguh sami, insyaallah. Mudah-mudahan ye langan nyambung kebarokahan langan Dato Arsyad, langan Dato Misbah. Niki hap beaq sorban niki mursyid thariqah. Beliau ipar si Dato Arsyad. Niki umur sekitar 135. Sampun ziarah niku leq Gawah Pelangih aran. Eleq Mujur laeq, tot ziarah jok nike, nggih. Nike bijen Dato Nasir saq araq makam leq Gunung Lengser, Gunung Kute nike. Tot wirid tiang pelungguh saq laeq. Terus leq muri nike adalah arwah Dato Arsyad. Nah, nggih. Nah, silaq, nggih, pelungguh sami terimaq pada sekeq-sekeq niki, nggih, sekali. Araq niki leq mobil sekali. Ha. Araq muq jauq baruq niki sekitar 150 eleq mobil. Araq eleq mobil niki leq tas. Araq 150 buku maraq meniki. Nggih. Nah, mau pelungguh sami adet nyaca, pada sekeq-sekeq adet begisi doh. Nah, mulai maq tehususan caret, nggih. Ya, ngiring ngamalan. Mudah-mudahan ye langat tican. Ye wah tas niki. Ah. Ndeq ye araq tas bereng, tas bereng. Eleq tengaq niki. Ah. Saq berat niki, nah. Oh, niki. Harus. Ah, besok, besok, mun ndeq jauq. Ah, nggih, mun tiang jaq, bisa-bisa. Nggih. Ah. Yuk, silaq bae. Niki, niki. Ah. Ada merah, ada khusus untuk dibaca. Oh, nggih. Mau tetep baca, dengah, tetep dengah jaq, insyaallah. Oh ya, mele maq, mele tepial tiang ndeq to banyak belagu masalah. Lagu lemaq tanuan nggih, insyaallah ya. Nggih, nggih, insyaallah paham niki. Nggih, nanti saq becat dait. Ya. Nggih, nggih. Tiang? Oh, nggih. Nggih. Tawassul araq nike. Nah, tawassulnya lengkap. Iya laguq iya, baru araq aja tulisan. Terus araq solawat, solawat tawassul lah. اللهم صل على محمد يا رب وآته الفضيلة. اللهم صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة. Ah, niki. Ah, terus araq zikir kuat iman. La ilaha illallah al-maujud fi kulli zaman. Nah, niki. Ha, baruq niki mentenge tiang setengah-tengah tiang aturan. Saq bau sitaq becat apal. Lamun leq awal niki jaq memang 1 jam ampun selesai niki. Kalau dibaca sama-sama. Dan insyaallah yat pian wayat saq ngiring bacen. Nggih, nah niki. Jadi saq mulai amalan. Masih kurang? Yuk. Jauq mendon tekaq tas niki adin. Nah. Oh. 3.30 terakhir ya. Jam pira naraq asar? Terakhir ya. Sampun terakhir, Pak Hendra, jam berapa ada waktu? Oh. Nggih. Nah, mun ndeq gading umpame ndeq besangu niki bau lemaq tem serahan juk ketua majelis taklim. Nggih, nah, kembe lalu datang suara. Anu listrik mungkin ya. Ndaq ngaruh sentrum. Tes satu, subhanallah. Nggih. Nah, niki lewat kesempatan mangkin niki. Ya, sesuai maraq tradisi ulama-ulama, guru-guru tiang pelungguh, dari amalan, dari awal sampai akhir, dewek selaku pembina, ketua Majelis Zikir Nur Muhammad Lombok, nggih, mengijazahkan wirid Al-Madad atau Mutiara Ahli Zikir. Araq tulisan leq tengaq, "Ilahi anta maksudi." Nggih, ndeqne araq lain metuju hanya arepan Allah Subhanahu wa Taala. Insyaallah dari wirid niki pelungguh tiang akan mendapatkan aliran barokah, yakni warid. Nah, mudah-mudahan nggih barokah mu tiang entam saq gisin, entam saq terimaq, entam saq pirengan, entam saq gading, entam saq tegelen niki sebagai ijazah ojok pelungguh. Karena ye budaya tiang pelungguh sami, nggih, lamun dalam tasawuf itu, dalam thariqah, nggih, dalam thariqah niki, nah, dalam thariqah nike ada talqin, ada baiat, ada ijazah, ada tawajuh. Nah, jadi nike, nggih, mu tiang lewat kesempatan niki, datang ijazah pelungguh, entah saq miliki, entah saq gisin, niki dengan sama-sama membaca Ummul Kitab, dengan mengharapkan barokah, nyambung barokahnya, tican pelungguh dengan wirid niki, mendatangkan warid. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nggih. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Bila paling salaq kurang atur dewek, karena dewek masih fakir ilmu, napi-napi saq kenaq tiang sampean, niki semata-mata datangnya dari Allah Subhanahu wa Taala, paice anugerah Allah, saq pelih saq keliru, kesalahan dan kejahilan dewek pribadi. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.